Mintirho, ku avanyisa ka vutsevu. Hi masiku walawo, loko vadyondzisiwa va ya va ri karhi va andza, van'wani va vona lava a va vulavula Xigriki va dzumadzumela lava a va vulavula ririmi ra Vayuda, va ku tinoni ta ka vona ta tsoniwa loko ku phakiwa swa siku rin'wana ni rin'wana. Kutani lava 12 va vitana ntlawa wa vadyondzisiwa, va ku, a swi fanelanga leswaku hi pfa hi tshika ku vula rito ra Xikwembu hi ya tirha ntirho wa ku phakela. Loko swi ri tano vamakwerhu, hlawulani vavanuna va nkombo exikarhi ka n'wina, lava tivekaka va ri lava taleke hi moya ni vutlhari, leswaku hi va veka ku vona timhaka leti. Loko hi ri hina, hi ta ya emahlweni ni swikhongelo hi vula ni rito. Marito walawo ma amukeriwa hi nhlengeletano hinkwayo. Kutani va hlawula Stefano, wanuna la taleke ku pfumela ni moya lowo kwetsima. Va hlawula na Filipi, na Pronkoro, na Nikanoro, na Timoni, na Parmena, na Nikolawo wa Antiyoka, munhu loyi a rhange a amukeriwa eXiyudeni. Nhlengeletano yi va tisa eka vaapostolo. Kute loko vona va khongerile, va tlhandleka mavoko. Rito ra Xikwembu ri ya emahlweni swinene, na yona nhlayo ya vadyondzisiwa yi andza ngopfu eYerusalema, naswona vaprista lavo tala va tinyiketa eku pfumeleni. Stefano a tele tintswalo ni matimba, a endla swihlamariso leswikulu ni mahlori lamakulu exikarhi ka tiko. Kambe ku humelela van'wana va sinagoga leyi vuriwaka ya Vatshunxiwa, van'wana va ri lava humaka eKirena ni le Alexandriya, van'wana va huma eKilikiya ni le Aziya. Kutani va yima va kanetana na Stefano, kambe va hluleka ku lwa ni vutlhari lebyi moya wu nga n'wi nyika ku vulavula ha byona. Kutani va kucetela vavanuna ku vula va ku, hi n'wi twile a vulavula timhaka leti sandzaka muxe ni Xikwembu, naswona va pfuxa mpfilupfilu etikweni, ni ka vakulukumba ni vatsari. Kutani va n'wi wela henhla, va n'wi khoma, va n'wi yisa ehubyeni. Va humesa timbhoni ta mavunwa ti ta n'wi hembela ti ku, munhu loyi a nga tshiki ku vulavula timhaka leti sandzaka xivandla lexi xa ku hlawuleka, a sandza ni nawu. Hikuva hi n'wi twile loko a vula leswaku Yesu loyi wa Nazareta u ta lovisa xivandla lexi, a hundzuluxa ni mikhuva leyi hi nga yi nyikiwa hi muxe. Kutani hinkwavo lava tshameke ehubyeni, loko va n'wi honokela, va vona mombo wa yena wu fana ni mombo wa ntsumi.